¿Qué onda, chavos? Les habla Miguel de Sonido El Picudo. Pues hoy la aventura comienza en las montañas de aquí de Salinas, California. Andaba dando el rol en la bicicleta. Después, pues nos vamos a una tocada al salón VIP a sonorizar una banda. Así se escuchó. Una banda que sonó muy bien, la estuve sonorizando en el salón VIP con el equipo que ya está allí que le vendía al salón. Es día domingo y llega un amigo de Los Ángeles, California, me trajo este procesador integral M26X y pues este procesador se lo estuve actualizando, programando para un sistema, aunque también el chavo trae este Drive Rack PA2 en la parte de abajo, pero quería traer también el de la marca DAS por si las moscas. Entonces, pues ahí estamos instalando básicamente la programación que va a llevar para su sistema de sonido. Voy a Greenfield, California a procesar, ecualizar, optimizar un equipo de sonido de una agrupación con su procesador PA2. Alrededor de 35 minutos de manejada. Vamos a ver qué equipo tiene este amigo. Vamos a ver qué explicación le doy a mi experiencia de más de 20 años trabajando en el equipo de sonido profesional de DJ, de grupos locales, no conciertos, nada profesional en el ámbito de conciertos, sino que en el ámbito local de las agrupaciones locales. Y he sonorizado algunos grupos grandes, pero más que nada me gusta trabajar con grupos locales, bandas locales, DJs, sonidos que le batallan en lo básico. Llegando y lo primero que le dije, hay que bajar esos medios de los bajos y acostar los bajos para que el agudo pues no se pierda arriba de la carpa. Si se fijan, el agudo está por arriba de la carpa y eso pues no, yo creo que el chavo no se había fijado y la cosa que el sonido estaba afuera de la carpa. Entonces le dije, vamos a acostarlos y bajamos un poquito más el medio. En este caso mucho, pero para el tamaño. Ay, que se ve. Ahorita lo recorremos hasta la esquina. Ahí queda, ¿no? ¿Sí ahí queda? Sí. Está perfecto. Es que. A ver, vamos. 1, 2, 3. Si quieres, esta la aventamos hasta la mera esquina. Ajá. No importa que quede hasta la mera esquina. Para que tengas vista tú. Ajá. Así. Ándale, ahí está, al puro chingadazo. ¿Sí está bien, no? Sí. Y este ya lo dejamos ahí. Ya con eso lo tengo, ¿no? ¿Lo acostamos también, no? ¿Esa no? Yo pienso que mejor acostado. Igual, ¿no? Sí. Es que si se fija, si la deja así parada, Ajá. la claridad va a estar pegando arriba y esta tela, aunque no quiera, le va a tapar muchísima claridad. Sí, vamos a bajarlo, estamos. Okay. Entonces, se salió con los demás grupos y ya hizo el suyo. Sí. Ahorita tengo el órgano. Es un órgano, pues, 3 personas. Y antes, pues era el mío. Cuando fui para México, ya de ahí hice el mío. A ver, si quieres, súbelo para allá. Ándale. 1, 2, 3. Sí, está pesado. ¿Cómo ves? Bueno, Sí, vámonos. 1, 2, 3. Ándale. Ahí está. Ahí está. Está perfecto. No, hombre, sí. Me gustó cómo suena eso. Sí, eso. Allá también, ¿verdad? Si quieres, este sí lo podemos dejar en el medio. Pero como usted guste, este sí lo podemos dejar en el medio. Porque aquel, como ya no hay. Para que usted estuviera más vista. Ah, sí. Para que no tapara. Para que lo vea la raza que esté sentado de este lado, lo que sea. Venga. Sí, ahora sí, mire. ¿Y este es tu monitor? ¿O qué es? Ah, sí, va a ser monitor. Usualmente, ¿dónde lo pones? Enfrente. Ahí lo pongo. Oh, ok. Ajá. Lo que podemos hacer Ajá. Ya está mojado. es ponerlo aquí. Oh, sí, también. Para que quede chingón el espacio como haces. Ándale. ¿Sí, no?
más o menos como por ahí. Ajá, sí, Ahí está te va a bien. quedar bien. Ajá, está bien. Y ya aquí tienes limpio para si pasan los borrachitos que no te caigan ahí arriba del monitor. Me ha caído uno de estos allá. Era ese. ¿Sí, no? Por eso está pelado ahí. ¿A poco? Como los cables están, como lo tengo así, Ajá. están así nomás. Ahora No muy alto, estaba bajito y lo pisó y se le vino. sí. Estaba borracho, se le Esta quitó. no es tuya, ¿eh? Ah, no, ese no. Estas vienen siendo los medios, vamos a ver qué modelo es. Para empezar es la marca QMC, una marca de elipsis, y esta es una marca un poquito más económica que la elipsis. Y vean, así está por la parte de atrás el amplificador. Trae una USB para trabajar los settings del amplificador, pero eso ya es de fábrica. Pero vean, ahí la trae. Este no es para tocar música. ¿O le ha puesto aquí USBs para música, primo? También, como... ¿Sí las toca? Bluetooth, sí. ¿A poco? Sí, Órale. es muy especial eso. Oh, está bien. Sí, Tiene sus dos canales, 1, 2, 3 y 4. Acá tiene otros 2. El Bluetooth y auxiliar, es lo que está diciendo mi compa. Tiene, aquí está la perilla del máster, tío. las perillas de los niveles. No indicas 0 decibeles aquí. Lo más seguro que en max va a ser 0 dB. Eso es lo malo cuando tienes un amplificador que no te indica dónde está el 0 dB. Pero bueno, vean, tiene sus entradas de TS y de XLR, su salida, su conexión eléctrica. 480 watts, potencia de salida 350 más 50 watts RMS. Es de 400 watts reales esta caja. Ahí sí están diciendo la neta, están diciendo la verdad. ¿Qué ole, primo? Porque hay muchas bocinas que, por ejemplo, la QSC a veces esponja sus watts. Hay veces que a una bocina, por ejemplo, la K12 le pone que es como de 1000 y tantos watts. Ustedes van a creer que una bocinita así pequeña sea de 1000 watts cuando una caja así de grandota sea de 400. ¿De cuántos dije? 480, o sea, de 500 watts RMS. Entonces ahí se mira luego que ciertas compañías como la QSC vende mucho los watts, los infla para que la gente se crea. Pero realmente una bocina de estas, aquí los de QMC están diciendo la neta al consumidor. 500 watts es el wattaje real. Para que ustedes vean nada más, ahí dice 350 más 50, 480 watts total. Entonces ahí está esa bocina de medio. Tiene dos, mi compa. ¿Cómo se llama su grupo, primo? Lobo y su imperio musical. Lobo. Ah, ok. Y su imperio musical. Y bueno, me está comentando mi compa que se las trajo de allá de México, de Putla, ¿verdad? Oaxaca. De Guerrero, Oaxaca. Y los elipsis, los bajos también. Le digo que yo nunca había visto bocinas elipsis aquí en Estados Unidos, bocinas mexicanas. Sí sé que hay, porque me han dicho por ahí que hay bocinas ya acá dentro de Estados Unidos, pero como esta marca no se vende aquí. Mire, esa es la marca que le decía de la Backstage. También la hacen ellos, sus amplificadores de la elipsis. Ajá. Ellos mismos la fabrican. Yo fui a la fábrica de ellos, allí a Guadalajara. Ellos mismos hacen. Ahí tengo el video, un día quémeselo. Está interesante porque ahí se mira cómo están armando las bocinas y todo ese jale. Entonces en bajos tiene el elipsis 218 A activo. Line Array Bass Subwoofer activo para arreglo lineal. Ahí está, Das Audio by Sensei. Sensei viene siendo como la madre de todas las de elipsis, de Backstage y de QMC. Y vean, este es el Lab 218. Vamos a ver si dice hecho en México por Sensei Electronics, por Parras, número, esa es la calle, Tlaquepaque, Jalisco, México. Ahí está el número de teléfono y todo, pero este no dice de cuánta potencia es. Bueno, acá a lo mejor en el amplificador. Vamos a ver. Trabaja de 120 a 160. 120 voltios. Dejen ver qué más dice ahí.
1500 watts RMS a 4 ohms. Ahí está otra neta que están diciendo los de Ellipsis. 1500 watts es muy creíble y muy viable en un bajo doble 18. Hay veces que volvemos otra vez el ejemplo con la QSC. Un bajo de una sola 18 de la QSC dicen que es de 3600 watts, cuando este les está diciendo que es de 1000. ¿Cuánto les dije? 1500 watts. Entonces, si usan la lógica, este bajo doble 18 bien macizo, bien hecho de madera, es de 1500 watts, y un QSC se anuncia que es de 3600 watts. Vean nada más la lógica, como que no queda. Y veo, oh, ¿sabe qué, primo? Veo que la bocina la trae. Oh, no, sí la trae frontal. Pensé que la traía como en ángulo. Pero no, sí la trae ahí frontal. Este logotipo de Ellipsis. Chulada de marca también mexicana. Lo que viene siendo Ellipsis y Thor son de las más respetadas en México, porque ellos fabrican ahí sus cajas en México. Sí. Eso es lo que tiene. Un bajo en medio de cada lado. Ahorita los vamos a hacer sonar sabroso. A ver qué tal. Este tecladista, mi compa, ¿verdad? Y trae su mixer, una Yamaha. Esta es la más popular entre los grupos de, ¿qué? 12 canales, 16 canales, 16 canales. Sí, esta trabaja muy bien. Por cierto, yo tengo una de estas en venta, primo, por si sabe de alguien que la ocupe. Si en dado caso, ahí la tengo en la casa, está seminueva. Y me gusta tener una mixer siempre ahí en la casa, porque se ofrece que llegue un grupo, oh, se nos olvidó la mixer o lo que sea, o nos falló y tiene una extra. Oh, sí. Ya se lo trabaja. Ok, entonces esto es lo que vamos a programar, el DBX, el PA2. Vean, ahorita se lo vamos a... necesitamos acomodar esto, primo, porque lo trae bailando, ¿ya vio? Sí. ¿Sí trae desarmador? A ver, mira acá. Un desarmadorcito. Porque no ocupa traerlo aquí en el puro medio. Lo podemos poner de tiro sentado en el piso, en la base, para que tenga maciez. Si no, se va a empezar a enchuecar de aquí y luego se va a empezar a dañar. Y bueno, eso es lo que trae de proceso con ese alarma. Buena mixer, buen proceso, buenas bocinas, 500 watts, 1500 watts de bajeo. Está perfecto, buena combinación. Y de este lado pues trae sus teclados, el amigo, el M1 y el Korn. Estos tan chidos, ¿sabes, primo? Estos. Oh, sí. De para la 700 de bajo me salió 50 varos de allá en México. ¿$50? 50,000. Oh, sí. Dije $50. Sí. Dije, ¿los agarró una pulga o qué? 50,000 pesos. Sí. Este de abajo, chido. Con el ritmo y todo. No, pues es que hay unos teclados que sí arremangan. Primo, ¿y esta caja de distribución eléctrica qué? ¿La trajo de México o qué? Me estaba diciendo que de México. Sí. Está cura, lo que estoy viendo. El cable sí es mexicano, 100%. Sí. Lo reconozco bien porque tiene este tipo de insulación como con canalitos, y no lo venden aquí. No, en ningún lado. Se lo he mirado a un amigo de Guanajuato y a muchos amigos de México. Vean aquí la poderosísima que ya la abandonaron. Esta es de las de la pulga. Ándale. Y bueno, esta distribución eléctrica la podemos... Oh, está cerrada, ¿verdad? Está con candado. Está con candado para que no se electrocute la raza. Pero vean nada más que... Viene con su pastilla y todo, ahí está la pastilla. Pero el problema es que esta pastilla es de 30 amperes. Bueno, sí está bien. Es pastilla grande. Pero para este equipo está bien. Una pastilla 30 amperes, sí la arma. Pero ya si mete luces, etcétera, ya va a ocupar otra pastilla de 30, primo. Ok. ¿Lo meto esto abajo, dices tú? ¿Se puede o lo meto arriba? No, sí, mételo abajo. Mejor, Sí, ocupa sacarlo casi todo para que pueda entrar. Sí, ¿no? Sí, desconéctelo de atrás si quiere. Okay. Sus conexiones. Trae 6 conectores. Y los 6 están con esta pastilla de 30. Entonces, si se bota con que se bota esta pastilla, pues ya se botaron todos, ¿sabes, primo? Así es. Ya todo se apaga. Todo se apaga. Te avisa. Y si se fija, tiene aquí el espacio para que le meta otra pastilla de 30. Sí, entonces, sí. Oh, sí. Entonces ya puede poner una pastilla de 30 en estos y otra en estos. Si no sabe usted hacer las conexiones, me la lleva a la casa y yo le echo la mano. Para que haga las conexiones y ya tenga más 2 pastillas, ¿no? De 30.
Oh, Aquí puede meter, digamos, todo el sonido y acá todas las luces. O puede meter más sonido. Órale. ¿Y de dónde se conectó, primo? Ahí en la casa, ahí. ¿En 240? No. En luz normal. Sí, porque no está dueño ahorita. Ah, ok. Oh, nomás para probar, ¿verdad? Sí, para poner el sonido. Uy, nomás trae positivo y negativo. Sí, nomás trae dos. Nomás trae positivo y negativo. Porque ahí pues no, de nada sirve que tenga la pastilla. Si acá tiene una pastilla de 20 amperes, acá no, se reduce. Pero vean qué interesante nos venimos a encontrar acá en Greenfield, California. Un equipo mexicano 100%. Chulada. Bien mexicano y sí. Sí, ¿verdad? Sí. Le digo... De México, mira, ese cable también es de México, mira. Oh, sí. Sí, Sí. Y estos también, ¿verdad? Sí, ese también. El compa, que le mando un saludo al compa Fernando de Sonido Master de allá de Guanajuato. Así trae sus cables para las luces. Chequen. Así trae sus cables. No traen insulación, pero bueno, son para las luces y las pone arriba, pues nadie pisa. Sí, pero por ejemplo esta, si alguien lo pisa, se tropieza o le da un chingadazo y lo corta, pues como no tiene la insulación, sí. hay veces que sí son peligrosos Sí. en el suelo. Ajá. Pero digo, o sea, mientras usted tenga precaución y le diga a la raza, por aquí están los cables de la luz o lo que sea, pues no hay bronca. Eso sí. Pero sí, estos son mexicanos. Sí, todos sí. 1, 2, 3, 4. Trae 4 cosas mexicanas, 100%. Sí, mexicano. Le comentaba que el monitor lo vamos a poner aquí, ya que tenemos el espacio. Como hicimos ese medio poquito para allá, vamos a poner el monitor aquí. Y nomás, si se fijan, ahorita el ángulo que tiene el monitor está aventando el sonido para acá. Entonces él por ejemplo, la claridad sí la va a agarrar, pero no la va a agarrar directamente. Déjenme pongo acá enfrente, no es para que vean. Entonces, mire, si se fija, si usted está aquí, si usted mira el agudo de aquí, ¿cómo lo mira? Medio acareado para acá, para arriba. Sí. Entonces, mira, carnal, mueve el monitor así como para acá. Ándale. No tanto. Ándale ahí. Mire, véngase, para que vea. Ya queda un... Y ahora sí, mire, cómo le queda sí. directamente a la... Obviamente hay que asegurarlo, pero de esa manera, fíjese, ese detalle tan simple hace que a usted le esté llegando la potencia del monitor. En cambio, si lo tiene, mire, la diferencia de... Como estaba. De así, con cualquier cosita que le levante para arriba, ya usted va a decir, no se oye mi monitor, entonces le va a querer subir mucho. Y lo va a empezar a clipear, o sea, va a estar bien saturado el pobre, pero no va a ser tanto porque no pueda, sino que como está acomodado, no le está sacando el jugo. Es lo mismo que iba a pasar acá arriba. Sí. A lo mejor la raza que iba a estar ahí en la esquina, en toda esa parte allí, no iba a escuchar clarito. O sea, sí iba a escuchar los medios y el bajo, pero iban a decir, se oye medio opaco la música, porque el agudo iba a estar arriba. En la lona. Entonces este detallito, mire, ya cuenta. Ese detallito, o sea, le ponemos una calcita aquí abajo o algo y ya, ahorita usted va a ver la diferencia. Porque mire, si lo pone usted aquí enfrente, va a estorbar. Lo que pasa es que ya le queda medio retirado de donde usted está tocando. Y entre más lejos esté el monitor, pues le tiene que subir más porque está más retirado. Lo que yo también le pudiera recomendar, como es usted solo, yo lo que haría es como, usted casi se asimila como si fuera un DJ. Sí. ¿Me entiende? Entonces pudiera poner ese monitor con un pedestal aquí, en un lado de usted. O ya sea de este lado, hacia arribita. Y olvídese. O sea, ya lo va a tener de un lado o de acá. Y se va a tener buena... Sí, ya no va a andar batallando de darlo... Y es que si lo tiene allá abajo, pues casi todo el sonido pasa para acá, para arriba y mucho pega aquí entre los teclados. Entonces necesitaría usted tenerlo de a tiro como por aquí. Para que no lo force tanto y le saque el jugo machín. Sí. Para escucharlo clarito, pues. Sí. ¿Qué ole? Buenos días. Es mi carnal. Órale. Mucho gusto. Miguel. Jacinto. Sí, y bueno, pues ya, yo creo que ya es todo, ¿no? Ya estuvo lo del PA. Ok, ahí está, ahora sí. Mire, qué diferencia, ahora sí se macizo acá abajo, ¿eh? Ahí agarró ya. Ok, entonces vamos a empezar a hacer las conexiones estas y a setear todo.
Estoy encablando ahorita el procesador PA2 de la mixer al procesador, del procesador a los bajos, a los medios. Y le digo, hay que poner la caja esta donde está la mixer, pues aquí a un lado suyo para que usted tenga acceso luego si hay algún tipo de bronca a la hora de que esté tocando. Y pues ahí estoy programando el PA2. ¿Ya están prendidos los bajos? No, ¿lo prendo? Préndelo. Si quiere nomás un lado, ahorita no para checar. Está bien. Y ese lado. Ahí está. Y el medio también, de una vez. Lo pongo normal. Sí, ahorita voy a ver qué seteos trae. Okay. Y ya vemos que el show. Volumen más 7 dB. Vamos a dejarlo. Vamos a ver cuánto da. Su máximo es más 10 dB. Lo vamos a dejar en 0 dB. Ahí está, modo music. Vamos a ponerlo en speech, music, club, live, speech. Vamos a dejarlo music. Boost off, está bien. Bass, vamos a dejarlo en 0. Mid, 0. La ecualización de aquí se la vamos a quitar para que esté flat. Delay off. Locación normal, contraste 14. Exit. Aquí puedes resetear DSP, resetting. Yes, vamos a resetear todo de fábrica. Ok, viene a menos 10. Entonces le vamos a poner 0 dB. Ahí está. Está todo bien. Ahora la ganancia esta no la marca. Canal 1. Aquí estamos metiendo la señal. En modo de línea está bien. Y esto no lo marca. Entonces ahorita voy a ver esta ganancia. Que tanto nos da este nivel. Pero ya el master lo tenemos a 0 dB. Entonces ahí está bien ya ese. Y este no trae, a ver. No, este no trae control de DSP, primo. O sea, de crossover ni nada de eso. Ay, cabrón. Está roncando el limitador on. Ahí está apagado. Vamos a dejárselo prendido. Y este no trae nada. Ya viene con sus cortes este adentro. Pero ahorita vamos a ver cómo suena con el corte que le di allá en el PA. Para que se aviente la canija marciana, ¿verdad? Pues si tuviera ahí que va a correr. Si tuviera dos mejor, digo. Pero hay que ver dónde están. Vamos a empezar por la alimentación eléctrica. Agarramos dos circuitos de 20. Uno aquí en el garage, otro de este lado de la casa. Esta extensión roja la vamos a meter para un bajo, un medio y ese monitor. Para no cargar todo a esta línea de este lado. Esta línea que es donde está la caja de distribución de 30 amperes. Ahí estamos metiendo este otro módulo de este lado. Y ahí estamos metiendo también la mixer, los teclados, todo lo demás. Esto no consume tanta electricidad. El que consumiría más va a ser el bajo. Porque inclusive el medio son 500 watts de potencia a su máxima capacidad. Entonces ahorita ya le seteé su PA2. Ya hice los cortes para los bajos. Por cierto, esos bajos no traen ninguna especificación atrás de a cuánto los puedes cortar ni nada de eso. Entonces ahorita con el PA2 estuve subiéndole las frecuencias. Y ese bajo sí sube a 140, 150 fácil. Y el medio, pues ese sí, agarra todo el rango, desde 0 hasta los 15,000. Total, este lo puse ahorita a 120 Hz porque él pues usa teclados y aquí mete el kick, la tuba, mete todos los instrumentos en el teclado, ¿verdad, primo? Entonces, para que el bajo le ayude al medio y que el medio no se force tanto a la hora de que tenga que meter poquito cuerpo o bajeo, lo haga el bajo. Y yo sé que muchos de ustedes van a decir, no, picudo, meterle 120 Hz a este bajo es mucho medio, pero a la hora de que está sonando para enfrente, el bajo ese le va a ayudar machín al medio. Y por ejemplo su voz de él ahorita que esté cantando o que esté tocando los teclados se va a escuchar bien clarita en los medios. Y como les digo, el bajo le va a ayudar mucho a los medios. Entonces en lugares así como este lugar está chiquito para ese equipo de sonido, pero ya que se pone la raza hasta atrás, súbele a esa madre, le van a decir.
Pero total, el otro cambio que hicimos también fue cuando llegamos, mi compa Lobo tenía los bajos parados, que es lo correcto. Pero aquí en este lugar, como le tocó atrás de la carpa, si para los bajos, el agudo, la claridad del equipo queda arriba de la carpa. Y aunque no crean, pero hasta un globo, si ustedes ponen un globo aquí, en esta parte aquí, le mata la claridad a la voz, a los instrumentos, y no se va a escuchar clarito. Póngale que aquí cerquita sí, pero allá atrás se va a morir machín la claridad. Y pues la claridad es muy importante para que la voz, lo que él esté cantando, se entienda machín. Y aparte pues la gente disfruta más cuando el equipo está clarito. Total, hicimos ese cambio también, los acostamos. Si se fijan, aquella bocina está un poquito retirada para aquel lado, porque también le dije que podemos poner el monitor ahí. Pero ahorita ya le di también otras ideas de que puede poner un pedestal ahí en un lado de él y ponerlo como si fuera el DJ, ponerle el monitor en un lado de donde están sus teclados. Entonces aquí, como el espacio que le están dando a él, es lo más que se puede hacer, el acomodo. Y eso es lo que a veces pasa, que no les dan mucho espacio a los músicos o al DJ o a lo que sea, y uno tiene que adaptarse a lo que está en ese momento. Entonces ahí está el sistema. Ahorita vamos a probar solamente aquel módulo, y como suena aquel módulo, tiene que sonar obviamente, porque son dos canales igualitos, derecho e izquierdo. Ahorita nomás para no molestar aquí los brothers enfrente a la iglesia. Ahorita que llegué ahí tenían una cantadera. Pero vamos a probar algo así leve, nomás para checar que esté todo bien con los cortes que hice. Y luego ya ahorita vamos a probar con los teclados de mi compa, el compa Lobo. Y vamos a ver los límites de los subs y los medios. Y ya para yo comentarle, para que también mi compa Lobo oiga su equipo al límite que debe estar. Y pues ya de ahí, él, me imagino que usted ya lo escuchó. Pues si lo tenía en México, allá le abrían machina, Sí. Bueno, vamos a empezar con la prueba de sonido con la compu, y luego ahorita nos vamos con los teclados del amigo Lobo. Hoy nomás ahí quedó el audio, gracias al sonido El Picudo. Muchas gracias. Una chulada. Ahí quedó. Miren con quién me tocó comer, con el animador del grupo Lobo, ¿qué? Lobo y su Imperio Musical. Nos vamos a echar unas horchatitas y luego unos tacos de asada. Yo 2 de asada, 2 al pastor. Reinaldo se va a aventar puros de asada. Ahí está. Con toda la gente de Oaxaca, un saludote. Andamos al 100. Salud, Reinaldo. Salud. Esto. Está el sonido de volada, miren. Al 100. Como ven, ya me llegaron los 6 procesadores PA2. Este es el que más me ha comprado la gente porque es muy simple, básico y funciona como cualquier otro procesador profesional. Trae sus 3 vías para poner sistemas bajos, medios y agudos, separarlos. Si tu sistema es amplificado, pues obviamente nada más utilizarías bajo y medio, porque tu medio, como es amplificado, pues ya viene con las 2 vías internamente separadas. Entonces todo original, ahí está, con conectores Neutrik de la marca DBX, este procesador que por cierto uno ya se va a ir para Yonkers, Nueva York. Chavos interesados, mándenme un mensaje de texto de volada para que metan un procesador PA2 en su sistema de sonido y que los medios les rindan un poquito más, que no se les saturen tan fácilmente, hacer esos cortes que deben de llevar tus medios, obviamente si utilizas bajos. Entonces, desde ya tengo disponibles 5. Si alguien de ustedes ocupa uno, de volada, contáctenme. Les dejo mi número de celular para que me manden texto. No me llamen, mándenme un texto y nos ponemos de acuerdo. ¡Chido!